Şimdi aramıza Engin Aşkın ve Nikol Ganyan'ı davet ediyorum. Umman Bostu bağlamasıyla eşlik edecek. Ben Engin Aşkın. Hepinize iyi günler. Bonjour, il est tout bon. İlk şiir fotoğraf. Açtım gazeteyi tam ön sayfada. Büyük pontolarda öldürme haberim. Katil diyorlardı yargılanmadan. Adımla soyadım tabancalı ellerim. Bir dehşetin tanımıydı. Gencecik gözlerimde. Terörist diyordu haberi yazan. Yasak yayınlar ceketimin ceplerinde, delik deşik gövdem, ağzımda kan. O yüzden miydim? Bir yanılgı vardı. Büyük fotoğrafa yakından baktım. Rengi başkaydı. Saçlarımla ceketimin. Gövdem değildi bu. Ben daha ufaktım. İkinci şiir, kırmızı çıkmalar. Şimdi uzak acımlarda o gitmek delisi, tutsak sayrısında olanla yetinmenin, fısıldanan yavaşça gecelerin burcunda, bir görkem anıtıydı, o evrim yenilginin, bir bitimin anısıydı, namluların önünde, bunarsızca kıpırdar, her tutan çağrışından, bir demet solgun güldü, küçümen ellerinde, toprağın yüzeyinden damlayan kan, tüm gömütlerde bir gizem etkisiydi. Yaşamı gönenen her çocuksu uykuda beklerken yıldızları, kırmızı çukmalar, birden çiçekler öldü o bireysel kurutta. Teşekkürler. Üçüncü şiir, biz sana oy özgürlük. Yine yürüyecek şarkın gözlerimize, yücelecek mutluluğun toprak toprak, tarlam güç verecek ellerimize, kentlerin donanacak yaprak yaprak. Sen yine ışıyacaksın karanlıklar ertesi, sen yine başlayacaksın tomurcuklarda, kan kokan toprakların nefesi, arınacak dolu dizgin yağmurlarla, saracak toprağı yeşilinin seyri, bulutlar sarmaş dolaş demişten, derken görünecek büyün böcekleri, barışla getireceğin bir başka evren, kapımızı çalacak uğurlu ellerin, günaydın denilecek öpülesi ağızlardan, yeni sevdalara yakılacak türküler, tekmil acıların sinilecek anılardan. Yenilmez gücümüzü türkülerin haykıracak, yeniden tutuşacak o ölümsüz şehvet, bir gün Budapeşte'de, bir gün Cezayir'de, senin bayrakların dağılacak. Döküleceksin yüzümüze yıldız yıldız, karanlık uykulardan silkineceğiz. Alev alev yanacak damarlarımız, ölmüşsek yeniden dirileceğiz. Yine büyüyeceksin başaklarla beraber, bereketle yorulacak güzellik, dağılacaksın payımızı birer birer, özgürlüğe biz şan verdik. Le dimanche. Les visages sont beaux, les mains sont belles, les pieds sont beaux. Si vous voulez, je vous attendrai à Topané,
où Dieu le Père est beau le dimanche. N'oubliez pas les enfants, madame. Je vous préparerai de pleins chaudrons de haricots. Nous parlerons des bateaux, nous parlerons du beau temps, de l'eau, du pain. Nous parlerons d'amener les voiles et de parer au virage. Je vous attendrai, madame. Vous êtes la joie, vous êtes bonne, vous êtes la vie. Le plus beau vert est en vous, arbre par arbre. Vous êtes le bleu étincelant. Je vous attendrai dimanche, madame. Je vous dirai que je vous aime. J'ai ouvert le journal. À la une, en gros caractères, l'annonce de mon assassinat. Avec mon nom, mon prénom, mon pistolet à la main, ils me traitent d'assassin sans procès. On décrit l'effroi dans mon regard juvénile. Le rédacteur me qualifie de terroriste. Mon corps troué de balles, ma bouche remplie de sang et des publications interdites dans les poches de ma veste. Étais-je ce visage? Il y avait erreur. J'ai regardé de près la grande photo. La couleur de mes cheveux et de ma veste était différente. Ce n'était pas mon corps. Moi, j'étais plus petit. Les cerfs volants rouges, extrait de mon journal montréalais. Ce fou des départs se trouve maintenant dans des univers lointains. Dans sa douleur de captif, se contentant de ce qu'il a, il murmure doucement dans la constellation des nuits. Il était un monument somptueux de cette défaite de septembre. C'était le souvenir d'une fin devant les canons de pistolet. Il s'agite désespérément à chaque poignée d'évocation. C'était un bouquet de roses fanées dans ses mains toutes petites et du sang qui suintait de la surface de la terre. C'était une histoire mystérieuse dans toutes les tombes, dans un sommeil d'enfant qui réjouit la vie. Soudain, les fleurs sont mortes dans ce coin perdu individuel, pendant que les cerfs-volants rouges attendaient les étoiles. Citation de Petefi. Ils ont fait de moi des menottes, moi qui étais un sabre. Je me trouve maintenant au poignet de ceux qui combattent au nom de la liberté. Ô toi, liberté, ta lumière parviendra de nouveau à nos yeux, ton bonheur s'étendra de terre en terre, mon Dieu donnera de la force à nos mains, mes villes s'orneront feuille par feuille. Toi, tu éclaireras à nouveau les lendemains sombres, toi, tu renaîtras dans les bourgeons. Le souffle de tes terres à l'odeur de sang sera purifié par les pluies torrentielles. La magie verdoyante enveloppera la terre. Les nuages s'étreindront de joie. Les insectes de noces apparaîtront soudain. Avec la paix, c'est un autre univers que tu nous apporteras. Tes mains de bon augure frapperont à nos portes. Tes bouches pleines de baisers souhaiteront le bonjour. Des chants seront composés pour les nouvelles amours. Toutes les souffrances s'effaceront des mémoires. Tes chants proclameront nos forces invincibles. Ce désir immortel prendra feu de nouveau. Tes drapeaux flotteront, un jour à Budapest, un jour à Alger. Tu te déverseras sur nos visages, étoile par étoile. Nous émergerons des sommeils noirs. Nos veines brûleront à grand feu. Même mort nous ressusciterons.
tu grandiras de nouveau avec les épis. La beauté sera pétrie de fertilité. Tu nous distribueras nos parts une à une. Nous, nous avons honoré la liberté.